Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no maluk karena-na'in sira, GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba loron ohin nian, hamutuk ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okarn. Iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk, kontempla hamutuk virtude ida ne'ebé mak bele halo ita soin ba Maromak nia grasa. Virtude ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba umildade. Ita ko'alia kona-ba haraik an. Haraik an sai nu'udar xave, sai nu'udar koridór, ou sai nu'udar espasu ida atu ita bele manán buat hotu-hotu iha Maromak. Tanba saida mak ha'u dehan sai xave umildade ida-ne'e? Tanba la'ós ema hotu-hotu, la'ós ita hotu-hotu ne'ebé mak moris, tantu nu'udar sarani, tantu nu'udar ema baibain, bele moris iha virtude umildade. Umildade sai nu'udar dalan, ou sai nu'udar meius ida ne'ebé mak halo ita bele la'o ba Maromak. Ita ko'alia kona-ba umildade, la'ós hanesan buat ne'ebé mak fasil ita ko'alia iha ita-nia ibun. Maibé umildade ka haraik an nu'udar aktu ida ne'ebé mak ita tenke realiza, ita tenke hatudu, ita tenke manifesta iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron ninian. Wainhira ita bele haraik an, iha ne'ebá ita manán Maromak nia laran-luak iha ita-nia moris. Fé kristaun ninian hanesan kamiñu, ka hanesan dalan ida ne'ebé mak ita la'o. Dalan ida ne'ebé mak lori ita hosi pesoa, hosi umana ne'ebé mak la perfeitu, ba to'o iha dalan ka espasu ida ne'ebé mak halo ita ka pesoa ne'e sai perfeitu iha Maromak nia oin. Entaun iha viajen, iha jornada, ou iha peregrinasaun ida-ne'e, iha buat barak, ou iha dalan barak ne'ebé mak ita tenke halo, no mós iha esperiénsia oioin ne'ebé mak ita hasoru. Tantu mós iha dimensaun lubuk ne'ebé mak ita tenke eskolla, ou ita tenke hasoru iha peregrinasaun ida-ne'e. Fiar kristaun nu'udar peregrinasaun tanba saida? Tanba ita la'o hosi pesoa ida ne'ebé mak baibain, ne'ebé mak dook hosi Maromak, sai pesoa ida ne'ebé mak hakbesik an liután ba Maromak. Tan ne'e ita ko'alia kona-ba umildade, ne'e hanesan ita ko'alia kona-ba grasa Maromak nian ne'ebé mak Maromak atu haraik ba ita fiar-na'in sira. Ita foti ezemplu iha ne'e, tanba saida mak umildade, tanba saida mak haraik an ne'e importante. Ita estuda ka ita aprende hosi kopu mamuk. Kopu, wainhira mamuk, entaun ita enxe ba, enxe bee ba, to'o nakonu, ne'e ninia utilizasaun ou ninia funsaun ne'e iha. Maibé wainhira ita enxe bee iha kopu ka xikara to'o nakonu, la presiza aumenta tan bee. Tanba se ita obriga aumenta tan bee ne'ebé mak iha xikara ne'ebé mak bee nakonu ona ne'e, entaun bee ne'ebé mak ita aumenta la aproveita tanba nia sei nakfakar hotu. Entaun, bee ita enxe ba xikara ne'ebé mak mamuk. Ita ko'alia kona-ba umildade hanesan kopu ne'ebé mak mamuk. Umildade katak ema ne'ebé mak sente ninia an mamuk, ema ne'ebé mak sente ninia an kbiit-laek iha Maromak futar oin. Iha kondisaun ida hamamuk an, ou iha kondisaun ida ne'ebé mak umildade, ou iha kondisaun ida ne'ebé ita haraik haraik an ida-ne'e mak Maromak mai enkontru ita, Maromak halo nakonu iha ita-nia an. Se hanesan ohin xikara ohin, se nia enxe ona bee nakonu, se ita enxe ba tan, entaun bee la aproveita, bee sei nakfakar sai hotu. Nune'e mós, wainhira nu'udar sarani, ita la haraik an, ita la umilde, Maromak la presiza tan hasoru nia grasa mai ita. Tanba ita la presiza ida-ne'e. Tanba ita nakonu tiha ona, ita sente sufisiente ona ho buat hotu-hotu ne'ebé mak ita iha. Entaun iha espasu ida-ne'e, Maromak la hetan fatin, Maromak la hetan espasu atu mai hasoru malu ho ita, ou atu enxe ninia grasa ba ita. Tanba ne'e mak ohin ita dehan katak fé kristaun ninian hanesan peregrinasaun ida ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris. Peregrinasaun ida ne'ebé mak ita halo, hosi ita ne'ebé moris mai buat ida la iha, mamuk, to'o iha viajen ida ne'ebé mak halo ita nakonu ho Maromak nia grasa. Tan ne'e belun doben sira, atu bele haraik an, ou atu bele umildade, buat ne'ebé mak ita halo mak saida? Ita tenke husik Maromak hetan fatin iha ita-nia fuan. Ha'u fiar katak loron ba loron ita preokupa ho realidade moris mundu ne'e ninian. Ita preokupa ho esperiénsia sira hotu ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba preokupasaun ida-ne'e dala barak la iha espasu ba Maromak iha ita-nia fuan. Ita hatama preokupasaun sira, ita hatama problema sira, obstákulu sira, buat hotu-hotu ne'ebé mak sai ita-nia preokupasaun ne'e iha ita-nia fuan. Entaun ita presiza husu, iha ha'u-nia fuan ida ki'ik natoon ida-ne'e ne'e, ha'u fó espasu ba Maromak ka lae? Se ita labele fó ona espasu ba Maromak, iha ne'ebá Maromak la iha posibilidade atu mai tulun ita, atu mai hakbiit ita iha ita-nia limitasaun no iha ita-nia frakeza sira. Tanba ne'e, uluk liu mak ita tenke konsiente ita-nia an, ita ne'e frájil, ita ne'e mamuk, ita ne'e fraku, wainhira Maromak la hola parte iha ita-nia moris loroloron ne'e nian. Atu bele moris iha virtude umildade, nafatin xave mak ita-nia orasaun, ou relasaun ne'ebé mak íntimu ho Maromak. Ita-nia orasaun sai hanesan maneira ida ne'ebé mak ita halo, sai hanesan espasu ida ne'ebé mak ita loke ba Maromak, atu Maromak bele sorumutu ho ita. Atu Maromak bele mai haree ita, deskobre ita-nia obstákulu sira ou ita-nia limitasaun sira hotu. Segundu, atu bele umildade, atu bele umilde, ita tenke husik ita-nia ego sira. Dala ruma ita-nia moris ne'ebé mak egoísta, sentimentu ne'ebé mak egoísta, la halo ita deskobre ita-nia limitasaun sira. Ita-nia egoísta sira la halo ita deskobre ita-nia frakeza sira, ou ita-nia aktu sira ne'ebé mak la favoravel, ou la merese iha Maromak nia oin. Tanba ne'e mak la egoísta ba ita-nia an, ba ita-nia moris, ne'e mós sai xave ida ne'ebé mak halo ita bele haraik an. Wainhira ha'u la egoísta, ha'u la moris iha ha'u-nia ego ne'ebé mak maka'as, iha ne'ebá ha'u konsiente ha'u-nia an nu'udar ema ne'ebé mak frájil, ema ne'ebé mak nakonu ho limitasaun sira. Iha moris kondisaun ida ne'ebé mak la egoísta, iha ne'e ita simu posibilidade sira hotu. Posibilidade ida mak ita simu Maromak nia intervensaun ba ita-nia moris tomak. Segundu, ita simu prezensa hosi ema seluk ba iha ita-nia an sira. Tanba ne'e mak moris la egoísta ba ita-nia an, sai nu'udar atitude ka karakter umanu ida ne'ebé mak ita tenke hadi'a, ita tenke transforma, ou ita tenke modifika iha ita-nia moris loroloron nian, atu ita bele to'o iha espasu ida ne'ebé mak halo ita sai pesoa ida ne'ebé mak umilde, sai pesoa ida ne'ebé mak haraik an. Pontu tuirmai atu sai pesoa ne'ebé mak umilde mak ne'e, iha apresiasaun, iha konsiderasaun ba ema seluk. Situasaun ka kondisaun ka karakter umana ida ne'ebé mak halo ita dook husi ema seluk, tantu mós dook husi Maromak mak ida-ne'e. Ita la iha disponibilidade ou ita la iha prontidaun atu simu ema seluk nia prezente. Simu ema seluk nia prezente ka prezensa iha ita-nia moris katak ita prontu atu simu ema nia koresaun sira. Ita prontu mós atu apresia ema nia limitasaun, ema nia frakeza sira. Wainhira ita to'o iha kondisaun ida-ne'e, ita-nia an nakonu ho grasa ida ne'ebé mak, grasa ida-ne'e halo ita haraik an, grasa ida-ne'e halo ita toma konsiderasaun ba ema seluk nia prezensa. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita ko'alia kona-ba virtude haraik an, ou umildade ida-ne'e, ne'e lori ita atu sai pesoa ida ne'ebé mak bele sai sasin moris Maromak nian iha ita-nia moris. Atu sai sasin Maromak nian, ou atu sai testemuñadór Maromak ninian, ita mós tenke haraik an iha ita-nia moris. Tanba sá, atu sai sasin Maromak nian iha ita-nia moris, ita la'ós ko'alia kona-ba ita-nia an, ita la'ós haklaken ita-nia an, maibé ita haklaken Maromak ne'ebé mak hetan fatin iha ita-nia an, ita haklaken Maromak ne'ebé mak transforma ita, Maromak ne'ebé mak moris iha ita-nia an. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele simu Maromak nia ezisténsia ka Maromak nia prezensa iha ita-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e, belun doben sira, dala ida tan ha'u konvida ita-boot atu ita moris iha virtude haraik an. Ita haraik an, ita la'ós manán de'it Maromak nia laran-luak. Maibé ita ho haraik an ida-ne'e, ita mós sai grasa, sai bensaun ba ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ita, ba sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris loroloron nian. Maromak rona ita, Nia mak haraik bensaun mai ita.